Mañana martes se conmemora el Día Mundial de la Diabetes y es por eso que dedicaremos este espacio a tocar un tema tan importante que afecta a millones de personas. Le damos la bienvenida ahora al doctor Salomón Jacubowitz, médico investigador en endocrinología y autor además del libro Ni una dieta más, y al chef Eddie, que acabamos de verlo, Garza, gerente senior de alimentos y nutrición en The Human Society de los Estados Unidos, quien logró bajar 150 libras ganándole la batalla a esta condición. Buenos días a ambos, qué bueno poder conversar ahora contigo. Ok, doctor Salomón, cuéntenos, hay una cifra que usted quizás puntualiza, que es muy importante decir, que el 90% de la diabetes es reversible para quienes la padecen. ¿Cómo llega usted a este número? Bueno, resulta la diabetes tipo 2, en vez de llamarse diabetes, realmente debería llamarse intolerancia al azúcar, para que la gente entienda cuál es la causa. ¿La tipo 2? Sí, la diabetes tipo 2. La diabetes tipo 1 no es reversible. Pero la diabetes tipo 2, que es la gran mayoría de los diabéticos, es reversible, y especialmente al eliminar el azúcar, pero no el azúcar de las chucherías, ese ya todo el mundo sabe que es malo. Pero hay muchas personas que desconocen que el arroz es puro azúcar. Los alimentos con almidón, como el arroz, el pan, los cereales, suben el azúcar muchísimo. Una ración de arroz equivale a 7 cucharadas de azúcar. Y generalmente uno se come 3 raciones de arroz, que son 21 cucharadas de azúcar. Y como nadie se anda midiendo el azúcar en la sangre, no se dan cuenta de que está comiendo tanto azúcar, porque no es dulce el arroz. Claro, claro. Ahora, Eddie, has tenido una transformación realmente de admirar. 150 libras, señores, ¿se imaginan ustedes? Y la diabetes estaba afectando tu vida. ¿Cómo lograste ganar esta batalla y además bajar tantas libras? Bueno, gracias por la invitación. Es importante saber de dónde comenzó. Yo nací en el sur de Texas, ahí en la frontera cerca de Matamoros, México. Y ahí la comida chatarra es muy fuerte. Bueno, me encantaba, pero ese tiene un precio muy alto, la obesidad. Claro. Entonces yo, gracias a Dios, conocí una amiga. Wow, mira las fotos tuyas. Sí. Y bueno, conocí una amiga que me enseñó cómo alimentarme mejor, comiendo más frutas y verduras y cosas que tienen la fibra, que nos falta muchos. Y es muy importante para la digestión y también para la salud del corazón. ¿Es por eso que sale este libro? Exacto. Tengo 150 recetas en este libro que te enseñan cómo perder peso, como yo perdí 150 libras. Claro, porque esa es la mayoría, la queja más común es esa, ay, pero es tan aburrido comer saludable, y aquí en tu libro demuestras que nada que ver. Para nada. Ahora, doctor Salomón, lo cierto es que los jóvenes son los que lamentablemente están padeciendo más de esta condición. ¿Qué medidas podemos tomar nosotros los padres para contrarrestar los síntomas y además ayudarlos hasta no llegar quizás hasta esto? Sí, bueno, lo más importante yo creo que es que los niños deben evitar los jugos. Cuando uno exprime una naranja, solamente sale el agua y el azúcar, lo malo de la fruta. En cambio, la fruta entera tiene vitaminas, tiene fibra, no mucho, pero sí es mucho más sano que comerse un jugo de fruta, que eso es lo que de verdad hay que evitar. E inclusive hay algunas frutas que tienen mucho azúcar, como la banana, el mango, esas de verdad no son saludables. El coco, el aguacate, son muchísimo mejor. Imagínense, es que uno como padre le explique eso a sus hijos y dice, pero bueno, ¿y entonces qué hacemos? Más en la casa de nosotros los hispanos. Sí, es difícil. Uno siempre tiene una banana a la mano y eso realmente no es un alimento tan sano como uno cree. Ahora, Eddie, acabamos de verte de verdad hacer estos taquitos que, mira, delicioso. ¿Qué le podrías decir o cuál sería tu mensaje quizás de vida para aquellos que quizás sienten, ahora nos están viendo y dicen, he perdido esta batalla, a lo mejor no puedo con esto? Y tú eres un gran testimonio. ¿Qué le dirías a esas personas? Que sí lo puedes hacer. Hay una campaña que se llama Lunes sin Carne. Es tan fácil como suena. Lunes sin carne. Lunes sin carne. Okay. Es un día, el lunes, donde en lugar de comer carnes grasosas, podemos comer comidas más saludables, como los frijoles negros, como los tamales que hice, que aportan mucha proteína, pero también mucha fibra. Okay. Es muy fácil de hacer unos cambios. Eso es un simple cambio. Unos pequeños cambios tienen grandes cambios en tu cuerpo. Doctor. Yo creo que el cambio más importante que la gente puede hacer es desayunar más. Los que desayunan abundantes proteínas, el resto del día no tienen ansiedad y es fácil comer sano cuando uno no tiene ansiedad. Es decir, si involucras más proteína en el desayuno. En el desayuno, indispensable. Sí. Eso, bueno, en el caso tuyo eres vegano, así que no. No, hay proteínas veganas. Pero proteínas veganas, exactamente. Sí, y aquí tienes todas esas recetas en este libro. Exacto, mollete, chilaquiles, de todo. Ay, qué rico, a mí se me hace agua la boca. Ahora, doctor, esta pregunta es para ambos, bueno, para los dos, para Eddie y para el doctor. ¿Cuáles alimentos quizás deberían consumir las personas diabéticas como modo de prevención? Sí, bueno, para prevenirlo. En mi opinión hay 3 alimentos que son indispensables para revertir la diabetes, para controlar, curarse y ya no ser más diabético.
La proteína whey, que son los batidos de proteína, claro, indispensable para mejorar el azúcar, mejora cómo funciona la insulina. También el aceite de coco y el vinagre. Esos son 3 alimentos que actúan como una medicina que se llama metformina, que previene la diabetes. Esos 3 alimentos actúan como esa medicina y ayudan a adelgazar. Eddie. Aunque suene como un disco rayado, le tengo que decir que tienen que comer más fibra. Es lo más importante. Nos faltan muchos americanos y también mexicanos. Y tenemos que comer eso para tener una vida saludable. Doctor, la forma más común de nosotros los padres darnos cuenta en algún momento que nuestro hijo, familiar, esposo, uno mismo puede estar padeciendo la diabetes, ¿es la obesidad precisamente o no necesariamente? Hay una señal que todos pueden reconocer, inclusive en los niños. Tienen que revisarle el cuello. ¿Sí? Si tienen verruguitas en el cuello o las axilas más oscuros, eso significa que dentro de unos años, décadas, pueden tener diabetes. Y eso entonces, esas señales pueden ayudarlo a reconocer muchísimo tiempo, con mucha anticipación para poder actuar a tiempo. Entonces, verruguitas en el cuello, verruguitas en las axilas que se pone más oscuro, eso es que tienen una hormona que se llama insulina alta y eso les causa que tengan cerebro de gordo. Eso significa que en la mañana se levantan sin hambre y que les da ansiedad en la tarde. Gracias por compartir en el caso suyo su conocimiento y Chef Eddie, de verdad, tu testimonio. Gracias por acompañarnos. De todas formas, tratamos de presentar alternativas como puede ver, pero de igual manera consulte por favor con su médico también. Los invitamos a que visite elpoderenti.com para que de esta forma se informe. Vamos ahora con nuestro querido Mauricio y Adamari. Adelante. El único deseo de Chiquis era que su mamá escuchara la verdad. ¿Trataste de hablar con ella, de comunicarte con ella para ver qué siente?